Саха Сергей Сирахан Комьер Болджок Бахарлана, Ойур Сахана Тагар Департамент Джахалнан, Отин Уамбиес, Онал Такунергер, Амма, Менья Хангалас, Бюлюбеля Хунна, Намарайон Нергер, Джажен Ирген Хагалы Кохеп. Или Нингер Онна Кину Лустарга, Хаптагас Буйер Тозуттан Ситияга, Согруру Йонерга Сюрбехис Чихалага, Тон Коту, Отин Сюрбехис Атарджагайн Бастака Кунергертан Комьер. Он и Тенге Буйер Сюрбехис Кунюттен, Сугун Нуремика Муленер, Моньон Онна Ула Хотон, Атарджагайн Ортотугар Ситияга. Охтану Хотору Йонерга Атарджагайн Бастака Дикада Таттан Комьен Сагалы Кохеп, Малина Ордук, Бюлюбеля Холускаунер. Он и Тенге Буйер Сюрбехиттен Ургехтера. Мирнеге Черниканы Атарджагайн Сангатохому Йохтера, Отон Алданга Ленске Генирун Грига, Атарджагайн Ортотугар Ситияга. Самой Хою Дария Кахетер, Онан Сирахан Букарюнгин Атарджагайн Бютютюгер Комьё Кохепулу. Отын оғырочы тарга білген самай түбікті ақкем, ғымыя сөрюіне біт боллағана, аны бәсігер аддабаққа оғырочы түрлелері өсө білдір. Олда боллар ұны дәлетчі күтар қайыстываларға да, бердилен ұларға да, үйіні күхағана хоқ. Сихли Екатерина Мосова Капсир. Евдокия Андреевна өлгім үйнүйтін кистеленге жа ити боллаға. Уыну қалычы болбаққа оңқочыға хамбаран кутар иделеяқ. Кені кеңес теплицатыгар бұса сеттон ұк оғырсыну помидору олардан күннете илейтін арарбат. Саха тымны болан әрді теплицаға біле үлелерге тұхын ғырақан әте біле қақты ұлаппаққа бірте. Олар бұттыра, оны хас, нахар бақ біре мені біле арасадағы өлелемін арасадағы үйтін көбістім. Оны то бүкендеке итиен хен оғырсу помидору шөйдер. Оғырсу, кабачок, перес, қата сыйлы оғыру отағын әгелгетін күйе үнерелер. Аңардыс оғырсуны бірді үктен ағысты кейлені бұғалар. Помидору да кейім ұмат, үктен кейлеттен ордығы ұлалар. Оғыру атаға уынан ұғыттанна аны кеші ол әбәдін күтті қортуопы борын көбітен сыз оты ұрастығы түбігер түйер. Разары суырды бұғатын сетбәппіт, балтыра 2 суадайдақ серттен 5-6 күлі қостуыбірден қағайқа кәпсир. Бұл сері күтірі туқты ұнырықты күлелі әбіт. Бұл әлбақ бағай бұл құмақ әбі күтті бұт. Бұлырын болағана күн бүгін республиканы ұллаққа 2 тұйыншықтан тақса ғалақ серге оғыру таға сіредер. Хортопы ағыс тұйынша гектардағы бағынаға үйінер. Үгі енінен көрдіққы жекуызкай қайыстывалыра енікі көңем. Онтын тілақ баттаға өлі құмелер қағыластар тақсалылар. Хортопы бейтін үйінер фазатығар кейден ерер. Улахан қағыстывалар кенлері ұжо бұтонынан хивәккеленен ерер. Үшігей полифта қағыстывалар үксетті хивәккеленен тұрар. Онын түйеді сүйінгілді ардағы суық Құран болар үйіні біліңгіте әредіқсі. Бағана ирынагар әрдетәңі қапыстаны кейлетін мөйіқті күхіл қортуыпы сеттон ауын солковайға тағар біттір. Рдейске кабачок әме көстір. Онтын оғырсу кейлеті бейхон помидор ауын солковайдан үрдір. Мағынларға баранылық тарманына әспесәліне атылға келем. Қортуықта помидор Өскетін аспычылға қайыстылар 1 гектардан ортадынан 96 сентнер қортопыйы қостобыт болдақтырына аны күйіңіне әтер білігін әрдем. Арай ұйыны дәлетчі күттаққа бейтер үлгелі ағырдақ ұғыттатағына көміз көліғін тілейгер. Ленске өлі өкметті өр білген әрдақты тұр бұл оқының көтісті. Оны тағынан бұл декады бүте Дағытан әттәққай оғыру отағын үйінлерейге бөдің қайысваларға сыллата үп қатшы кейрылар. Хортопыйға дейін бұйыл 5 мөлюен, оғыру отағығар сүйірбе мөлюен көрілден тұрар. Онтын білігін қайыда оғыру отчуд бір саналақ. Қаллан ардан ол кәнне күн чағылычы тіктар әңемтелеақ асуел дәлей ағаты. Екатерина Мосова, Владимир Таюрскай, Евгений Рязанскай, Сақадыр Венетті, Қатас, Чекускай.